Kardom hode ho, kadokave anti Chokihola Production a YouTube channel nangkelangdunver ajirpo lapen ajirpi kedo-an atum aphan hode. To non la neli video la ningkan kimi pen ke-upload a video abangke ase abang hadi English ase dorong neti English alam si ningje kong neti lasi non labangso English alam kepavede ke konatsi biar nangji ma pulo tangte neli nanglitum aphan paklang pade ho. O. Jadi ase abang ma jadi don atum. Anke laso ase patuji ke la tok la setting along biar nangpo de ho. La setting along biar nangpo. Ke dak biar nangpo de la audio track pun dak biar nangpo ho. Ke dak biar de lete, la thak biar lete ase dopo jo. Okay, nangtiplet po hem. Dode don atum jo. La non ningkan kimi abangke new version lo ne, mate kopi pulo ne, chininedetlo. Lasi lason si nangtum biar nangpo, alam abangke. Non ladak ato setting, laso setting si biar nangpo de, laso setting biar nangpo. Dak si biar nangpo. Non abangke choklo he jo. Lapu si biar nangpo don atum lasi kadokave aphanta choningri lo la video kelang atum an same. Ase avedet ki pulo tangte lason si klem nangpo de don atum. Dode. Non ladak setting along si biar thu non, anke ase ako halaso ateng si biar thu po, dak le dam pote jo. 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 Lason si non nanglitum video nangklang, neli video nangklang same lason si doji, lasi. Laso kepatuji ke pulo de don atum. Nangpo, setting along biar nangpo, lapu nangpo ho, anke la athak abang biar klem nangpo. Ano te neli si binong dopo. La don atum, lasi labangso alam kachini aphan si neli pini labangso video nangbonai pilo, nanglitum hala neli video kelang pen, neli ase avedet tahai, mate original ase avedet tahai, lasi lason nanglitum klem non, lapen nang lason le, nanglitum biarlo pulo tangte nanglitum, nelitum ase binong arjulongpo de, don atum si kadokave aphanta, dome thakme kardom hode ha.